Hello. Aningkan pini isi kahache ami lo, labangso arni itum khei nei la longri longpat havar hapat penta alangliphan kachikimo ponlong, kiti ponlong alam ke ilitum ithi thini badu ta chinilo, kachini tangsi onglo. Tebon sita pini asonson arni ke ili kachini an hek an lo pusita pini alamthe chihui thuprui meme, kekimo dam thuprui meme. Lasi neli thekthedet sita, chininedet sita, neli kachinidun, neli kelangdun, elong longni, lu pini kaporhe long ta laso ateng pen ithi thini chethan lonang. Muthe nanglitum neli pen ke ning the-un nangne. Nang ning ta chibidun thekthe. Ako neli ke la ketok kelang pen chibikok puta select do ke monit pina kamasi. Ajahak amang lo alangli lu kethan thek ama lu kethek ama lu sita alangli ta tokte tang. Amatsi laso arni hek lo pu bang chinine. Muthe lapu chelanglo laso aningkan, dak ri kechon aningkan. Lason pharchi pangpharpran apor lo pu lason ahisap, mati mutamuti laso alom jibon pu lason. Anpen ha lo kacharli ahut, lason ahut, lason lo pute tokdun, master dun tokwok, laso tokwok alam chon. Lason thotlo. Non bisar lam kai luan bang unang lo, neli methang ta mantu ne methang. Pini bo ke masa ilitum ke kadokave matha-et, chelang-et, jat-et lo pulote pini arni helo pu arni si ke hot nangkok. La Karbi aphan nangkeklempi an apot ining kangsam kachepeklang. Na nangpleng nangtun elang pu laso kachikubir, laso kachisikar pu alam chot na ilitum ke. Sita labangso arni ke ilitum aphan ke pudam-et nang pulote isi jume arni lo, isi kopine la Christian atum le bordin ke nime arni lo pu ason. Mate la Khongkori atum le Khongkordev amang thek arni ke nime arni lo pu ason. Ba Kurja atum le Hazrat Muhammad puthe nangkache arni ke melo, Buddha Purnima ke arni ke melo, puson ilitum aphan ta lo ta isi arni ke melo. Ala pen anpar ke arni keme avelo. Ilitum Karbi akhei aphan ke. Anpar ke alangli Kacharli pini ne an ke ilitum kadokave ta rokom porhe long phurui lo bon. Athe la ke kitap pakthom phli kitap ilitum longbomlo. Keklang chenglo. Jananayok Semson Sing Ingti pu, Samsing Hanse si ketok, laso kitap Disconnected. Ohom kaito bha pensi kapeklang. Adunthu peklang thulo, Ru Semson Ingti, lake Karbi Lammet Amei pensi kapeklang. Anke adunthu dothulang, Longri Amelur pu. La Semson Sing Ingti det alam kali. Ladak 13 tame-ong, 14 tame-ong, la ilitum Karbi akhei aphan kejapon kesengpon atum. Alanglitum akai alamsi kapangrum la. Longri Amelur pu. Lasi laso along la pathom along ilitum badu ta porhe longlo, langlong ilitum matha dam na. Laso pen anpar ekhei kesung thu nai dolang. Non ilitum abang ningje hailo, ningje melo. Halaso ahut Christian pen Honghari chi-un-e pi dun longle. School dun longle, school pen dunlote hem plung, school dunlote hem pen hem plung. Lason pina. Lasosi la school kedun nek kedun nok atum aphansi sikur. Tame Arleng alam kaningje lapu L ending, anpen lake S kecheng ave. Bisar alam bol pupe Arleng atum bor. Thik lason thotlo. La school ta dambom dambom mat, hagsi sikur pukoklo. Lake Christian vek nangji pu alam ave. Akaprek johok le school dun seta sikur lo. Lason aja. Tame pudam nang pulote kopulo ho. Ma dhorom kepangbo jat, khei kepangbo, jutang kepangbo atum lo, lason kelang selet kahijim dokok, halaso. Christian ahem langdun dam longle, Christian ahem dun dam longle. Halaso ahut kam latum la khei kepangrum nang abang alam matha tha nangtum. Lason alam mane idea ke dolo mene. Areng kelok atum along, alanglitum abangke, neli kachini ateng ke perhaps second family lo bon. Conversion kedun cheng. Aphan ke la Sardoka Ingti atum family latum kedun nang asor. Latum lo kedun cheng next latum a-family lo, la Thengkur Pondit atum a-family lo. Mane Christian kedun cheng, second kedun cheng a-family lo. Anke alanglitum aphan ke la alangtum don rap, don phone, don throk ne anpar ke anu kaprek anpen la areng kelok atum la missionary atum pen anpar ke chingki longlelo. Langhe isi sokse. Oh, hithi kulat, la isi akulat along damlo pulote anu kaprek atum dunde, lason ahut la. Kamso kesung kali laso. La-an kesung anta alangli, itum matha nang ha. Dona pen. Non abangke pune mong laso ahut pu ho. Aerodrome bi la Arunachal along. Kukila. Pu Kukila pen pu dona. Lapu Rani pen pu Titaboran. Kamso adang thili. La-an ta kalilang. Karbi atum pu mat inglum sek pu. Asan chom do chom do chom do chom ta kali. Isi ja. Pudam nang pulote, Arleng atum jongsi rong ni do pulote, akaprek atum ke rong kep krepho do pu. Lason pangrum nang. Laso apot langdun-et, mathadun-et, ilitum langsi na. Ko-an sungji ma. Ko-an sungji ma, ko-an apor damji ma, ko-an jakong damji ma, ko-an tangka damji ma. Kari kave, motor kave ahut la. Laso along puthot. Halaso kapangrum dadela. Laso angbong dothulang. Alangli ke inut. Ilitum angbong ke graduation ke-encheng Arleng hailo. Laso amatsi Education Department along Assistant Inspector an post alongdunlo. Laso ahut alangli ke theklong lor lahelo. Karbi atum kachijik jam, Karbi atum la kopiloma nationalism pu isi a-feeling ave. Karbi akhei lo, isi khei kangthim lo pu laso kachematha thip kave ajok. Non la Modern age along ke latum ring thekthelo. Laso kamatha thek, laso kamatha thek pulo ke, alangli niyat ni matha chot anat, alanglitum don rat, don doni matha chot anat. Lalo te khei ke rengre detji. Anke kadokave ta lo thekvek nangji, lo charlivek nangji. Laso along alangli non ta ilitum theklongji. 1920 pen 1935 hadak school nangkepi ta ilitum Golaghat ta do. Ladak ke arkom Den Arong helo nangkepilo. Mong Dijua, Kalapatika, Umru, anpen ha, hai di, luma ho, Phongjangre. An akai lo si bida. Lo than abang ave. Lo than abang ave, hadak dodam abang ave. Lason ahut alanglitum hem isi lo thekpe hoi pe adon latum. Alangli detlo la hem master la hem do-an ta lo thekpe hoi pe lo charlidun pe chot pe latum ansi kethan. La Karbi Adorbar keseng pen jilat kelong an president Sarsing Teron ke nephu, nepei apulo. Sarbura penang an netum mit, kep kile, kep kepas an ta dolang, sarbura kila. La masi lahai alam ma arju longpo. Dio laso. Anda kaprek atum nangthan chethan thedetlo atum lasi lahai alam chethan nang. Lam jumlong kalilo. Halaso neli kechokche, lasi kechokchelo pu abang kechini nangpo. La-an lote bang iphu atum, iphi atum, ilu atum ta. Itum ke bang tirim taram si kechipu, tirim taram ke keplang kephi ingthum lote aning angsam-o dang. Monit ri jan ke keplang kephi ingthum lote chibong pru phi. Saralam kipu am nang pulote halaso ahut Mikir Hills Tract, Mikir Hills Tract pen vangthulo, United North Cachar and Mikir Hills angbong vangthulo, Karbi Anglong District Council, non anke Autonomous Council an longlo itum. Administrative control anke ilitum 30 departments anke administrative control longlo. Ta lahai pen jongsi lason kechokche non ta bisar alam amonit kechejongje ta ilitum chechinipo, ephan ke japonpo amonit atum ta itum panong. Non ta dolang ajak atum kesung do keboi do. Ansi itum aphan nangkejapon aphan ilitum panong etiki. Laso abang itum klemkledet nang. Ansosi itum khei me nangpachingthur nang, iphu atum, Samson Ingti pen chenglok lok kadokave ta ahai aji nangpidun nang. Neli kethe ke la-an avelo. Pini alurchi lurcha dolang mane. Noman tumi apor do ti chethan thu nang. Lasi neli kethe ansi nangthan thek chotlo. Mane lang pulote ko nelitum ta nangarjudun thupo. Chun klong atovar nahok ta ave. Akeng pen, kalite ahut pen ke ingnar pen. Pane habit angbong, habit haram angbong. Tukong ajo, ingnam ajo, inglong arlok. Alangli dam chepaduksi school ingpudamlo along along. Lapen school ingpudam nangji pu aphansi alangli Karbi arong alongtin ahavar ta damsi haladak hithi ruini jokep nikep anta dodamsi arongtin adontin halaso ahavar along la kethurmi ariso ejang atum aphan chelangpon toisi kedamlin. Kachitengni pusi punangpo, ilitum chitengni dapik, ako phurkimo chingbi akhei. Ako jim cheplang da. Laso apotsi pini lason ilitum Semson Sing Ingti komat ma pu puthot isi mothu. Ilitum a-ove atum ke pini atum chini tahai. Seta non punang, ne school charli osomar atum si jasemet chini nangji. So, mula. Te neli ningko 1974 aningkan Youth Festival ke kuching ahut. Halaso ke Youth Festival padoji aphan club along along keseng pon te dolo, te laso club pensi festival dun nangji pu lapuson ke pangcheng lo lason. Amatsi Den Arong along ta Semson Sing Ingti Memorial Club pu senglo dak. Laso keseng ke, laso ahut Bonsing Terang pu do, neli me amatlo, alangli lo do. Yang ko lo neli me dolang, sorry, Ingti, la non Padma Shri kelong abang. La alangli dolo. Ojit Timung atum, lapen ke lason, inang anam atum la chingrumlo, atum chinglailo. Festival dun nangji komat apot, latum ta isi club keseng nangji pusi, Semson Sing Ingti Memorial Club pu Den Arong senglo. Lake 74 to 75 aningkan bom. Laso along pen lo Semson Sing Ingti pu komat amonit ma pu neli laso ke matric pi dokdoklo ta Semson Sing Ingti alam neli chinilo. Pulote halaso ateng pulote non non abang ke, ason ason social media do apot chini tahai. Ta chini tahai pulo. Chinivek nangji dei pu abang ke ilitum jongsi juthan the pulote, chinine pulote. Semson Sing Ingti ke lake non pini ningkan pharo isi ra pini, ningkan pini ilitum ta non non ningkan pharo isi alam lo. Apotsi ilitum lapuson si chiteng ni bom pulo pulote il phur keme, kemo pu ahormu abang ke lake ilitum, jongsi lahai pen le ilitum chingthur dam bombe, thur dam bombe pulo pulote ilitum kopi alam lo thanbo. Kopi alam si ilitum eso eso aphan kopi alam si ilitum ning chepathe ponpo. Lasi laso ahut mo pen la alangli Joysing Tokbi akhai thanlo. Semson Sing Ingti aphan halaso ahut ilitum kadoi chingvailo, ru pu amen irni. Ru pu abang ke iphu ke phulo, sa tumi tumi de aphu kali. La ove isi ove hini aphrang aphu kali. Ru pulote lake aman apeng pen ardi kedo jot lapen ke anuttin ta, ilitum phurkimo along lason, aman apeng kiri abang pulote ru pu si pon pu labangso ahormu isi parai do. Ma laso ateng pensi ru Semson Sing Ingti pu abang si kali thang nangji pusi. Halaso ahut mo pen alangli pubom la centenary labangso Guwahati University la UPDS klembom ajirpo diti program ke nangtum nangcherap nang ajok pen labangso ahormu aso pareng tenglo. Lasi non, pulone halaso ahut ketheni alam, jasemet ke ilitum isi ni abang lapen lo dak kaprek kaprek akhai dopik pulone Garo, Khasi, Naga, lason thak Assamese atum, lapen ke pulone Dimasa atum, Boro atum. La inglong aso akhai halaso, Semson Sing Ingti ahut kaprek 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 akhai atum ta methang methang charjap aphan latum kechiklem lapuson. Ilitum ko-an bak pidun ma, ko-an bak phan ma, lapuson. Pi apotsi Semson Sing Ingti aphan ilitum pini chingri nangkok ma pu alam ke matha kami aphan pini lapuson alam paklang nangkok ma pu alam. Ilitum la inglong aso pu nang lapu North East ahavar, no? Laso angbong pen kepaphrang cheng ke la Chomang atum lo, latum Seng Khasi pu isi asong keseng lo. Labang ke 1889, 1899. 1899 ningkan si latum, latum Chomang atum ta, latum Karbi kapijo, kato kave atum ta, methang ateng do nangji pu labangso, latum kecheseng 1899 nang lo bon, lapu North East nang kepaphrang cheng lapuson asong. Labangso aphi Naga Club pu isi a-club dolo, lake 1918. Labangso aphi ke Boro Chhatro Sanmilan 1919. Lapen ke laso aphi ke, ilitum ateng. Laso Mizo atum ta Mizo Common People's Union pu 1946 aningkan. Aphi labang ke Mizo Union pu laso amen irponlo. Laso aphi abang ke Garo National Council pu 1946, 1948. Aphi ke Garo National Council pulo, aphrang ke Garo National Conference pulo. Aphi 46 latum ta keseng. Lapen ke Boro atum, latum a-main political party latum keseng abang ke Plains Tribal Council of Assam, lake 1966, lake independence aphi. Labang, laso aphi abang ke Dimasa atum ta, lapuson ave, isi organize, isi political platform latum ta ave. la halaso ahut. Lasi lason ahut si Semson Sing Ingti 1947 ahut Karbi Adorbar pu seng. Lasi la kado pen pangrum damlo pulote Garo, lapen ke Boro, Boro ta paprang-o. Seta ilitum halaso ahut abang ke India independence longpo pu anuttin ta chinilo. Seta halaso ahut karjap ahut itum ta mena alongri, mena apharman chini-et aphan punya song ne, jemat am ne, komatlo. Laso ahut si Semson Sing aphan itum kipu kangtung ne, neli lasonsi kipu, anuttin ta lasonsi neli pu pu alam kailo, kadokave kipu along, neli dak chetondun alam si paklang tunglo. Alangphan itum kehok pon lo, Father of Karbi Nationalism, Karbi pu kachinghon labangso keparjap ajok ke Semson Sing Ingti lo.